sampai di tempat dipajaknya kayu sebagai tanda kita masuk ke lokasi. Di sini ada tapak, dua tapak kaki nih. Nah, ada dua tapak kaki. Itu baru kita masuk ke nagari Sumpur Kudus, Makkah Darek. Nah, dengan niat baik kita masuk, semoga kita selamat. Hari ini kita sudah sampai di Sumpur Kudus, ya? Nagari Makkah Darek. Nah, ini sama adik kita Apri. Satu lagi siapa, Dik? Nana. Besok dia main ke pesisir besok tu. Malaysia. Tu tempat uda kita. Siapa nama dah? Bang Dep. Nah, jadi kalau ke lokasi, jangan lupa itu untuk niat baik masuk ke lokasi Sumpur Kudus, nan ucapkan dengan assalamualaikum, bismillahirrahmanirrahim, minta izin, ucapkan ranting. Ini salah satu adat yang perlu kita lestarikan. Oke, jangan lupa ya, subscribe, like, komen, TV Jalan Terusan. Oke. sudah sampai di tempatnya pesta pernikahan Tifa. Nih, Ibu. Baa, Bu, sehat? Sehat. Bu Bayangkari, sehat? Baik. Dek. Ayah? Tu lagi nelpon kawan eh. Kita tengok Azam. Gimana, Azam? Iya. Nih, kita sudah sampai tuh, Abang Yasin sama Umi. Kita sampai di lokasi tempat pesta baralek ponakan Tifa di Sumpur Kudus. Cendonyo hari, lah tampak cendonyo bintang, lah sanang rasonyo hati, nan dinanti alah datang. Dek ujuik panggilan datang, dek yakin saruan tibo, datanglah arak bairiang-iriang, babondong-bondong masuak ka korong kampuang kami. Urang baiak anak kami, urang baiak sumandan kami, sarato jo anak buah. Batang kaliki, batang rambutan, tumbuah di dakek batang capo, lah panek kaki dek bajalan, baranti dulu sakutiko. Nak duo pantun sairiang, danga dek sanak sabuah lai. Cubadak tangah hilaman, dijuluak jo ampu kaki. Usah lamo tagak di halaman, ambiak cibuak basuahlah kaki. Kaki kami lai batirumpa. Rami lah pasa Bukiktinggi, rami dek anak kurai taji. Kok indak kan mamasuah kaki, silakan naiak ka rumah tanggo kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.